मेरे पापा के लिए आप सब लोग दुआ करें। जब आप प्रार्थना करेंगे तो आपको आनंद मिलेगा। और जय मसीह की। जय मसीह की। प्रभु आपको आशीष दे। आप सब मेरे पापा के लिए दुआ करो। आमीन, आमीन। सबको जय मसीह की। जय मसीह की। सबको बाइबल पढ़ना है, टाइम में आना है। Hallelujah. Hallelujah. और हमारे पापा के साथ प्रार्थना करनी है। Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai dia ase. Aji ami anibole laga video tu apni khan thumbnail te sai kena janibole pari ase koi kena dangor biswas kuri ase. Aji milai kena ami etu Pastor Bajendra Singh laga video ami tin bar nimite ani dia ase. Etu nimite etu sabi, sai kena ami khan sob bi pratna te modot kuribo aru blessing tu receive kuribo de koi kena etu janai dia ase. Ami khan first te Pastor Bajendra Singh tai laga bacha khan pra Isor laga kotha koa aru baba nimite pratna kura ami khan ekbar huni kena jabo de. Etu tai laga bacha dangor wala pra Isor laga kotha kura ami khan ekbar huni kena sabo. Bishi morom ekta ase. John chapter 16 verse 20 te Jisu pra tai laga disciple khan ke koa, "Oh, apni khan bishi kandibo de, bishi mon dukh hobo de. Etu time te dunia manu bishi khushi pabo. Hoile bi apni khan kandi kena thakia, apni khan mon bia pai kena thakia tu, etu khan sob tu ek din aro sob khushi nimite hoi jabo de," koa laga Isor laga kotha share kuribole ase tai. Ami khan bhal para ekbar huni kena jabo de. प्रभु आपको आशीष दे, हमारी YouTube family को, Facebook family को, जितने लोग यहाँ पर आए, team members Praise the Lord. आप सबको परमेश्वर आशीष दे। आमीन। आज टाइम है कि हमारा विश्वास कितना मजबूत है। हम एक वचन पढ़ेंगे, यूहन्ना Bacha khan 16 bi bishi morom ase. मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम रोओगे और विलाप करोगे, परंतु संसार आनंद करेगा। तुम शोक करोगे, परंतु तुम्हारा शोक आनंद में बदल जाएगा। आमीन। आमीन। Emotional hoi jai ami bacha khan dikhile tu. आनंद परमेश्वर की ओर से आता है। अभी हम दुख में हैं, हमारा ये दुख जब हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर से, ये आनंद में बदल जाता है। आमीन, आमीन। हालेलुया। जब आप परमेश्वर से प्रार्थना करते हो, उसके वचनों के पीछे चलते हो, तो आप आनंद में आते हो, आपको आनंद मिलता है, परमेश्वर आपको आनंद देता है। आमीन। परमेश्वर अपने लोगों को विलाप में कभी नहीं छोड़ता, परमेश्वर अपने लोगों को दुख में कभी नहीं छोड़ता, वो हमेशा आपके साथ रहते हैं। आमीन। जब आप उनसे दुआ करते हो तो परमेश्वर आपको आशीष देते हैं और उस दुख से बाहर निकालते हैं। आमीन। मेरे पापा के लिए आप सब लोग दुआ करें। जब आप प्रार्थना करेंगे तो आपको आनंद मिलेगा और आप सबके आत्मिक पिता हमारे साथ बहुत जल्दी हमारे साथ बीच में चर्च में आएंगे। आमीन। आमीन। Praise the Lord. प्रभु, मैं दुआ करती हूँ परमेश्वर, यहाँ जितने लोग आए प्रभु, ये परमेश्वर सच में प्रार्थना करने वाले लोग बने प्रभु, ये आनंद को देखने पाए प्रभु। Yes. प्रभु जी, आप सहायता करो प्रभु, आप हमें रास्ता दिखाओ प्रभु। In the name of Jesus, आमीन। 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 आइए हम प्रार्थना करें। Ekdam emotional hoi jai ami bacha khan dikhile. सर्वशक्तिमान परमपिता परमेश्वर, अगर तेरे बच्चों को कोई घटी होती है पिता परमेश्वर, अगर कोई बच्चा पिता परमेश्वर दुख में है, तकलीफ में है, दर्द में, पीड़ाओं में है, सच में प्रभु केवल आप ही सहायता करने वाले परमेश्वर हैं, आप ही मदद करने वाले परमेश्वर हैं। सबको जय मसीह की। जय मसीह की। प्रभु आपको आशीष दे। आप सब मेरे पापा के लिए दुआ करो। आमीन, आमीन। Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. महसूस कर मैं सबको जय मसीह की। सबको बाइबल पढ़ना है, टाइम में आना है। Hallelujah. Hallelujah. और हमारे पापा के साथ Praise the Lord. प्रार्थना करनी है। Yes. Hallelujah. आमीन। Tai la bacha khan ke bi bishi morom lagi. Aro ami etu video banai kena ana tu prarthana modot kuribole nimite ani dia ase de, guys. Kunba pra bishi bhal comments kuri kena, "Ami khan bi prarthana modot kuri dibo," koa khan bi thaki. Aro kunba kunba tu Bajendra Singh tu fake prophet ase, tai nimite kile prarthana kuribo? Tai tu poisa bisara laga pastor ase, tai nimite kile pray kuri dibo, ena koa khan bi thaki. Hoile bi ami kobole mon ja tu, ami khan pra eku takhan tu right ase, wrong ase, ami khan eku nokobo. Hoile bi prarthana modot kuribole laga kam tu Christian ami khan la ase de. Sabi, ekta dhubi na, dhubi kapra dhula manu. Dhubi ekta pra tai kapra bishi, kun laga kapra ase etu najani tai. Hoile bi tai kapra sob manu laga kapra dhulai dhulai kena tai laga hat, tai laga theng bishi sapha hoi jai. Christian manu, ami khan pra na dukh te thakia time te manu ke prarthana kuri kena modot kuri dia tu ami khan nimite hi blessing ase. Ekta Isor laga servant ami manu nimite din rati birai kena ghor te aha manu ke, nohole ba phone call pra dukh te thakia manu ke prarthana modot kuri kena ami laga life tu ena thaki ase. Manu ke prayer modot kura nimite ami laga life, ami laga family Isor pra protect kuri kena rakhi. Etia tak bi Isor pra protect kuri kena rakhi ase. Etu ki nimite? Moi pra manu nimite time pelai kena prarthana modot kura nimite moi laga choka, moi laga family members ke Isor pra protect kuri kena rakhi ase koi kena moi bhal pra janibole pare. Etu nimite manu nimite prayer te modot kuri dia tu eku loss nai de, sadi koi bhai khan. Etu nimite ami khan dukh te thakia time te kunba ekjon ke prarthana te modot kuri dia tu ami duijon nimite bi blessing ase de koi kena etu janai dia ase. Etia sabi, hosa pra bi bacha khan ke sai kena bi papa tu ki hoi ase, ami khan right ase, wrong ase nokobo, hoile bi etu bacha khan ke, Bajendra Singh laga bacha khan ke sai kena ami khan morom ekta kuri dibo, prarthana ekta tu share kuri dibo, joldi baba jail pra olai dibole nimite. Etia galti, jodi tai galti hoi kena thakile bi na, aji bi moi etu video tu tai right ase, tai wrong ase koi kena bana laga nohoi. Ami khan Christian manu, ami khan pra prarthana te modot kuri dibole nimite. Kile tai bi ekta alag plans ekta hoile bi, ekta tai bi Jisu Krista ke biswas kura manu hi ase. Jisu Krista ke prarthana kura manu hi ase. Moi kobole mon ja tu, tai jodi rape case te hosa pra bi tai enaka phasi kena thakile bi, ami khan pra na ki jane temptation te giri kena thakia laga bi hobo pare. Hoile bi ami khan pra prarthana te modot kuri kena thakishe koile tu, kile Isor tu morom nokuribo? King David tu sabi. King David bi Isor pra chosen manu ekta ase. Hoile bi tai bi maiki laga line te tai bi ekbar tu pap kamaishe. Hoile bi bishi tai prarthana kuri na thakia nimite etu pap tu Isor pra phelai dia ami khan dikhibole pari kena ase. Samson tu sabi na, tai laga chuli ke takat di kena thakishe Isor pra. Hoile bi tai bi maiki line te giri jai kena etu tai laga chuli tu kati di kena maiki khan pra, maiki laga chalak te giri kena tai bi ek din tu giri jaise tu pap te. Hoile bi na, tai laga chuku khan bi sob olai dise dushman khan pra. Hoile bi last hour te tai Isor ke maaf mangi kena tai prarthana kurise. Takat mangi kena aru pray kurise. Etu time te bi tai ke aru bi takat tu dia tu ami khan na, tai muri jaile bi tu tai laga chuli aru join nokurile bi tu tai ke same takat tu Isor pra dia ami khan Bible te bishi bhal pra dikhibole pari kena ase. Etu nimite aji ami khan pra prayer modot kura nimite ekta upai tu Isor pra ani dibo pare. Kobole mon ja tu Genesis te ami khan sai kena jaise koile Joseph bi ekbar Potiphar laga maiki pra tai lage rape case tu hali kena jail te life jail gusai dia ami khan Bible te bishi bhal pra dikhi kena ase. Etu life jail te gusai dia tu hoise koile king pra dunia manu sob pra Joseph tu rape kura manu ase koi kena janise. Hoile bi Isor pra hi janise tu Joseph pra rape kura nai koi kena. Hoile bi etu jail bhitor pra bi Etu Joseph tu eku galti nathakia nimite Isor para bishi plan banai kena Joseph tu jail para olai dia ami khan Bible te bishi bhal para dikhi kena ase. Genesis 39 te bi ami khan sabi. Jail para olai dia piche te Egypt te governor hoi ja, sob para dangor sahab hoi ja ami khan dikhibole pari kena ase. Etu nishina hosa para bi Prophet Bajinder Singh, aji tai galti nai koise koile, tai hosa para bi etu rape tu kura nai koise koile, Isor para ekta upai tu kuribole ase. Ekta upai tu kuri kena tai jail para bi release kuri dibole ase. Etu nimite sati kokai bhai khan, tai ke support kuri kena, ekjon ke support kuri kena bana laga video tu nohoi. Dunia bishi bia hoi jai ase etia tu. Etu nimite ami khan ekta Christian ase tai bi. Etu nimite prarthana kuribole nimite bishi ami khan laga right ase. Prarthana kuri kena Isor para joldi peace tu ani dibole nimite prarthana kuribo de koi kena bana laga video ase aji bi. Etu nimite moikhan sob bi prarthana de kuribo, joldi etu peace laga din tu mangi kena. Sob ke Isor he bless kuri dibo.